Nyob zoo, kuv yog Maiv Kaum Vaj, kuv koom tes nrog SBDC los yog lub koom haum pab rau lag luam me, thiab zoo siab txais tos koj hauv SBDC Zoom video txog txoj hau kev ua lag luam. Hnub no kuv yuav piav txog ob peb hom kev nqi nyiaj thiab lwm yam kev pab ruam ib lub txhab tso nyiaj yuav ua tau. Txawm tias yuav muaj ntau hom kev nqi nyiaj ua lag luam los qhov tseem ceeb tshaj yog lo lus nqi loan. Koj tau txais ib pob nyiaj, muaj tus paj thiab muaj ib lub caij nyoog rau koj them rov qab. Qhov nyiaj them rov qab yog txhua lub hlis thiab raws li lub sij hawm them. Lub sij hawm them rov qab tej zaum yuav yog ob peb hlis los yog ob peb lub xyoos, nyob ntawm seb qhov txais nyiaj los ntawd siv yuav dab tsi. Piv txwv koj muaj ib lub food truck uas yog txais nyiaj los yuav. Qhov no ces yuav siv sij hawm li 5 rau 7 xyoo, them rov qab raws li tus paj tam sim no. Yog tias koj txais ib qho nyiaj los muab koj cov khoom siv kho kom zoo dua qub, tej zaum lub sij hawm them rov qab tsuas yog 2 xyoos xwb. Zaum no, hais txog koj xav yuav ib co khoom siv rau koj lub food truck, koj yeej siv tau daim business credit card, lub txhab tso nyiaj muab rau koj, los yog siv tau qhov line of credit yuav cov khoom. Qhov line of credit yog ib pob nyiaj siv rau koj lub lag luam rau ib lub sij hawm koj yuav tau siv sai. Thaum koj siv qhov line of credit, koj tsuas them tus paj rau qhov nyiaj koj siv xwb. Qhov line of credit yog siv yuav cov khoom rau ib lub sij hawm luv luv thiab yuav tau them rov qab kom sai. Feem ntau cov lag luam me yuav nug tias cov nyiaj SBA nqi thiab cov nyiaj txhab tso nyiaj nqi siv txawv li cas. Lub Small Business Administration los yog SBA pab cov lag luam me kom lawv muaj credit. SBA siv tsoom fwv los ua tus ntes cov nyiaj nqi los ntawm cov tuam txhab. Lub thawj nqi nyiaj ua tus nqi pob nyiaj, tab sis yog tias poob peev es lub lag luam kaw SBA mam li them kom txog li 85% rov qab. Vim tias cov nyiaj txais hauv txhab tso nyiaj los, cov ntaub ntawv tso npe thiab cov nyiaj them rov qab yog muab rau lub txhab tso nyiaj. Tsis tas li, SBA muab kev pab rau cov thawj nqi nyiaj kom lawv tso siab rau cov lag luam me thiab. SBA thiab lub thawj nqi nyiaj ua hauj lwm ua ke. Ib lub txhab tso nyiaj kuj yuav muaj lwm yam khoom siv los yog kev pab ruam uas siv tau xws li Automated Clearing House los yog ACH. No yog txoj kev them nyiaj nyob online thiab xa nyiaj mus them cov neeg ua hauj lwm los yog cov neeg mus yuav khoom ntawm lawv los. Tej zaum lawv kuj muaj kev pab rau cov lag luam kom lawv txais tau cov credit card thaum neeg siv them yuav khoom. Soj ntsuam lub txhab tso nyiaj los yog credit unions, qhov chaw ua hauj lwm, lub website, thiab kev ua hauj lwm nyob online kom paub tseeb tias lawv muaj kev pab haum rau koj lub lag luam me. Koj lub txhab tso nyiaj thiab lub thawj nqi nyiaj yuav tsum muab xav tias nws yog ib feem ntawm pab neeg tawm tswv yim pab rau koj. Lawv yuav pab tau thaum muaj teeb meem txog nyiaj txiag tsis khiav zoo thiab lub hom phiaj rau cov se. Cov thawj nqi nyiaj muaj kev cog zoo nrog lub zej zog thiab yuav qhia koj rau cov lag luam tseem ceeb uas muab kev pab rau koj lub lag luam pib loj tuaj. Zaum no koj paub txog kev pab ruam los ntawm lub txhab tso nyiaj, mus saib kom tag SBDC Zoom video txog txoj hau kev ua lag luam es thiaj pab tau koj mus tsim tsam koj lub lag luam.